Bumo phangsa. Abono nai no ma kai oro. Oh. Abo prai 50 bosor rok kakhana. Phangsa da? Oro kla oro thukha ta. Oro khe yong ni garing teng tun logi twijak bo. Haisung no thwng yong nung o jaga, nini dol tongo logi. Dol tongo ta. Oro khe yong thwkha na, current rok khe kwrwi kho. Current kwrwi. Hello guys, haino hai lamsogo norokno kwtal vlog o eba kwtal video o kha khaio norok kaham no tongna hinwi. Tini ang phai sok paijak ekdom jaga kahama chini borok rokni kaijak komla bagan eba Jompuijola Pitra Thelakong hinjago. O jaga o phai sok paina hinkhe norok Jompuijola ni simi distance 19 kilometer approximately, 1 hours nangnai. Hinkhe aro ni simi ang distance cover khai phai oro sok paikha. Nai nai khe ekdom naithothok jaga. Komla munbai khe hinwi khwna o emne. Muda munbai khe muda munbai thangwi nai lagi na tabuk khe nokhorjak. Norok oro phaina hinkhe bike parking 20 rupees ma rwnai. Twimuk yorwi phaio yang twi. Naithothok oro thanda jaga wng tong. Suju sogya ko phairi phaikhe nuk phaikha chini borok ni tei civic sense mani kwrwi. Nai nai di norok o jaga ekdom kachara se khibi kwlangjak. Bui phainai phaikhe bairani borok phano phaikha hwnkhe ta. Tamo hinwi uansuknai ba kachara mang se. Nwngai chai khibi kwlango. Oroni komti eba tongnai komni to obviously ticket rok bo nai tongo hwnkhe, bike ticket rok bongno sanai. Omo hai khe kachara rok khibi rwkha hwnkhe wngla dustbin kaisa ri ridi. Dustbin rwkha hwnkhe belai chanai. Nwngai chai hwnkhe manwi kwlangma to ekdom wngya. Hai lama se sokya ko, lama sokya sini se kachara khibijak mama. Wngkhe tong khalai yong. Borok da bang chaklai. Yong bwrwi khoroksano swngwi naimani. Taklai emne borok kwrwi no hinwi sao kom kho hinwi. Saimaya tak bai chengdrop kho ba. Hwnkha hwnkhe nwng bike parking khai himwi phaimani pore approximately 2 kilometers ma himano kisa. Aboni pore duita twi par wngkha hwnkhe kaisa twima hinwi tongo. Aro sok paikha hwnkhe aboni pore khe yango komla rok kaijak nugo. Nai nai di oro boroi bo kaijak. Oro khe boroi kaijak. Age rogo to kwrwi. Abo hwnkhe boroi rok khe naithok naithok khe tonkha. Mwkhe tong kholo yong. Mwkhe tong kholo. Om tongma boroi sa. Apple boroi na. Kwrwi kheno tagle komla rok. Or sim chwngna bwla sayung tu tong. Ayang saka da. Oh. Yang o hwnkha hwnkhe kwrwi. Naimana bwle. Naimana bwle. Agi to kahama kahama no tabuk hwnkhe kwrwi kha ta. Hamya wng thangbai kha. Buphang burang bai ei kwcham wngwi thangbai kha. Thangwi nai lagi nang khe saka bwkhak. Ayang twi saka bwkhak tong pho kaijak bagan. Ayang thangnai hinwi. Hwnkhe yango nai pai lagi na bongni yango bo bari tongo. Naithothok kuai rok kaijak pukhiri rok ma. Yango bagan tongo. Naithothok belai no. Oro bo buphang tongo. Ayang bagan da tongkho. Ma hamya. Hwnjago. Yang bising bising tongo. Thaichuk bagan bo tongo, komla bagan bo tongo. Nai nai lagi na. Aswk to bwthai kwrwi chikon chikon mangno. Pahar se naithok bwlasa thaichuk bo tongo, komla bo tongo. Bebeno mix up. Kuchungma hacham kai phaimani pore tei kisa yang haino hai bagan ma lai kha. Bwthai to kwrwi, buphang burang bai kha yango. Bwthai kwrwi kom bes no. Thai tongmai khe. Borok da kwlai. Sonibar, robar. Saichung no yong song khe phaiya. Saichung jadon na. Ba. College o na pai bikha? Masa tabuk MA khainai. Oh. Masa ba nine o, masa ba six o. Oh. Hwnkhe komla rok phalwi no kotor na? Oh, komla jora. Rubber rok tongma ba hai khe ma pailai ta. Tobo lekha pora thana nango. Haino tongma sale tang khaina ba. Khorok bwswk ba? Yongni bwswk khe? Khoroktham. Bebak de college o pai bai kha? Paiya kho, chwla masa si BA paiwi, BA khaikha, tabuk MA khaikha. Oh, kaham kok se. Hwnkhe tai rok khe school o ma mankho? Masa nine o, masa. Oh, abo borok khe chwrai kho ta. Okra hwnkhe graduate wngkha, BA paikha, tabuk teisa master degree khaisinai ta. Haikhe twrwk twrwk ma lainai ta. Hwnkhe yong khe kwrwi kha, atwi da? Thwikha. Oro khoroksa yong bwrwi bai malai kisa kok salaikha. Amo bini bagano. Bini hwnkhe bwsa khoroktham. Khoroksa hwnkhe master degree kosto khaijago bobo. Oro mwrwgo. Mwrwgwi nai o bui hapai kha hwnkhe khagwi chama rokno mana khaina bagwi mwrwgwi tongphaijao. Phungni 8ta o phai bo. Belai kosto, rubber rok raya koi phaijata. Hwnkhe nai nai lagi na hadi bini bagano kisa habai. Bwthai bo tongo. Oro bo kha. Oro nini phalo ta borok, borok phaikha hwnkhe phalwi yakwi ani income khai tongjago. Borok kwbang phaikhe ma habya hwnkhe sai habwi phaikha kisisa, nokno phunukna bagwi video chakna hinwi habwi phaimani. Belaino naithotok to jaga no, phiya aswk clean khe poriskar khe hokjakya. Norok bo phaikha hwnkhe hapna rok hwnwi phaikha hwnkhe swngwi no hapdi. Hwnjakmani slai swngwi hapmani chao. Hwnkhe o jaga aswk bwthai to kwrwi poriskar khaijak, clean khaijak, mo munsok bai ako. Baksa baksa jaga o. Hwnkhe aswk aro to tar yang twi bwkhago, ayang nar bwkhago teibo kaham kaham tong pho. Himwi nai nai twi botok rok oro nai painai, oro kisa nai thanglai gana komla. Apple boroi tanai o. Cha phika. Twi kinar kinar mui khe tongmo kaham khe mano. Lebu rok, lebu rok kai tong khe tonai yong nai. Am tam bosok chakumura de. Chakumura ro. Apple boroi se kwbangma yong nini oro. Tor bai kha hwnkhe phalwi mano. Koi bosor wngma phalka yong obo? 3 bosor. Bwswk khe rohorsa? Paikari da rohorna thangwi da phalwi? Thangwi phalo na? Keji bwswk khe phal? 200. Jaga yong. Ayang saka bwkhak to nai phaikha. Tabuk hwnkha khe yang twi botok kisa himwi nai anw. Yang twi botok bo tong pho. Kaham kaham khe aro hwnkhe yong bwrwi song. Bongni apple boroi rok kai tongo. KG 200 khe phalbai borok seasonal. 3 bosor ma phalkha hwnkhe nai naidi bagan kotorma khe kaijak bongni abo. Onek income ni lama no. Bui swrang manya chini slai. Hwnkhe tabuk himwi nailaigwna yang twi botok. Tabuk ang khe twi botok himwi tongo. Twima ayang saka bwkhago tong pho. Bagan ayang yang puila bwkhak to nai phaibaikha. Tabuk yang saka bwkhak nai nai naigrana. Picnic chanai rok bo tongo chwrai rok. Chwrai ya sikla no hwna ta. Sikla rok mang phaijak. Berai nai phaibaio. Nai nailaigwna yang twi thangwi adventure sida. Norok travel rok khaina khai nai phaidi. Naithotok jaga tongo. Tam songlai khe yong. Mai songlai gra ka. Koi phol si chana hamjako. Koi phol. Ang Jompui ni yong. Tam tam rwkha bai yong nwng. Mani thaina sakha. Kusu si rijak ya taklai kisa rikha rimala. Urea, potash. O phosphate thumaro. Ro phosphate. Abo khe yaphango rwo ta na. Hwnkhe abo yong sa puila puila ba. O buphang bacha bacha pho puila thai mani 2 bosor 3 bosor rok ba. Hai wa sungchai ma ton ta thai mani. Mane yong abo bosoni simi thai kana nwng boson simi kainai bwswk rok balok khana. 2014 o jora tingkla phalka. Thaikha ta? Thaikha ta. Hwnkhe amo 2002-1 rogo kaimani. Omo rok to taisa balokha. Aw. Omo phangsa. Abono nai no ma kai oro. Aw. Abo prai 50 bosor rok kakhana. Phangsa da? Oko buphang kotor. Oi, abo? Hwnkhe oro komla tiki nai ble. Oh. Hai hwnwi kaikha ta. Oh, swkang nai se kaio na? Swkang kai nai nai tarpore khe bari rikha ta. Bari rikha ta. Oh. Aboni pore khe bare bare tabuk kai sai mankha, idea mankha. Hwnkhe ani hisabo, ani ongko o hwnklai buphango 200 taka no manthun. Kaisa buphango? Kaisa buphango hai khe ani khe 3000 buphang hwnklai. Tong le. Lakh 3 lakh ni. Hain ta. Hwnkhe yong nwng o jaga o highest bwswk rok ma phalkha na? Pura bwthai thaske thainai. Highest ba ko 3 lakh rok no khna ta. 3 lakh. Highest. Maximum. Hwnkhe tak to kintu rubber hwnkla ro. Ani si masa je ani o upper je tongmani. Jodi rubber kaikha hwnkla masa lakh der lakh rok manwi tongnai ta. Rubber bai. Rubber bai. Yong nwng obo nini jaga da? Ani jaga. Agi narwkmani. Ani bwchwi buchuni hoite abo kota dokhol. Dokhol khlai man ta. Hwnkhe patta khlai nakha ta tabuk. Patta. Sorkari patta khlaijak ta. Ani mungwi patta khlai nakha ta. Hwnkhe manwi bo tongna bwlasa pattani? Pattani da? Pattani rang bo manwi tongo hwnkhe tai khai kheno income source bo phai tongkha. Season o ta? Season, season o. Hwnkhe abo pattani khe yong bahai abo kani hisab da hapna? Abo pas kani phang twi, soi kani phang twi abo 3 maswi 3000 o, 6000 o bai khe manta. Oh. Hwnkhe tabuk nwng pata o dai, mane aro to nwng khlaijak. Patani hoite kunu da man? Sudu rang simi? Rang simi ta na? Kono koboi kaham khe thamawi ton kha kla tongkho. Tongna kho ta tai 10-15 bosor ba 20 bosor ba. Hwnkhe bobisot rogo khe rubber rok kaisinai ta. Rubber no ma khainai ulo. Iya se. Rubber thole phaio, komla rok ni sai, bole din. Dino se man tong khe. Dini dini man ji khlai, koya phano oro tabar abo kaijang khlai. Oro khamar kaham khe tangya di machine ri kai ridi bui hajira abo khlai kwbangma se rubber ranai. Ayang nok phasing bang baga si rari tono. Yang oro rubber kai khli chakhamu 600 700 charok. 600 700 si lai ta. Lai una, hajar rok se kainai ta. Asa kotorma bwlai ni no bo. 40 46 kani rok hwnkhe bo nai ta. Kani o 80 buphang khlai. Hain ta. Rom khang khlai phai bwlai. Phaio. Hwnkhe nogo kaijak tongo ta na rubber. Nogo khe koi kani rok kaijak tong na. Bisi bang ya. Komla kaijak 50 bosor hwnwi nailaina phai tongo. Eko yong kaimani no. Yong omo nwng bosor nogo kaimani wngkha na? Omo 50 wngkha ba, abo bwswk chole? Tabuk 25. 25 bai 25, ayang romsidi 75. 75. 75 son. 75 son. Omo phangsa wngkha 50 bosor kajak. Puila omo no swkang kainai naiman ta o jaga o. Oboni pore hwnkha hwnkhe teisa oino kaiphika ta. Hwnkhe tabuk o jaga o nwng 44 kani hai tongo ta na? 44 kani tongo. 44 kani o koita rok buphang na, koisota rok buphang na? Emne ta nomna o? Age to neno kaikha 4-5 hajar moto no kaikha. 4-5 hajar age kaimani. Hwnkhe yango khe age je kaimani mang ta na? Hwnkhe omo wngkha 50 bosor hai. Choli tongo takswk jora. Tob se thai tong kho. Thai tong kho. Thwiliya kho ta. Hwnkhe yong phani kisa yango habwi berai nai Thailand to tamo. Hwnkhe o jaga o yongni buphang kwbangma no kaijak tongo. Yang twi khe 44 kani hai kaijak tongo o jaga o. Hwnkhe yongni tabuk boyes rok bwswk choli? Ani boyes aino 77 rok kakhana. 77 bosor kajak. To phan se kwrak khe himwi nai income khai tong kho naidi. Chini borok rok bo kha swkang khe bwswk maya tong ba. Bolong bisingo ba. Aino oxygen o bolongni buphang waphangni oxygen manwi tong bwla. Yango to mura kuchuk kuchuk se kaijak. Yango tebo kwbangma orono sobse kwbang. Yangni, yang komla bagano. Omo thelakung pitra hwnchina ta. Thelakung pitra. Norok phaina hwnkhe Jompui rok twi phaina hwnkha hwnkhe maximum 19 kilometer, 19 kilometer hai wngano. Hwnkhe oro sokpaina hwnkhe 1 ghonta hai moto nangnai ta. Tai himjaknai jang khe 2 kilometer. Himjaknai himwi phainani hwnkha hwnkhe 2, maximum 2, 2.5 kilometer omo hai khe sokpai mano o jaga o. Hwnkhe yongni bagan chwng phaijak. Ekdom bagan kotorma khe naithothok khe tonijak bo. Nai naidi norok. Bwswk kahama kahama. Yang khe yong buphang bwsa bwsa da na? Ulo kaimani. Yang khe ulo kaimani. Yong nwng o jaga thu ta na? Saichung na thuni logi tongo. Oko tai khoroknwi tongo. O, tei khoroknwi tongo. Omo to bagan kotorma. Nahadi. Naisigwi naikhe nukhuya ayango to. Adi oro gairing jora. Hingke chwng tabuk yongni gairingo thangwi nailaigena. Borok khoroknwi tongo, mwrwk twtwi. Painai phebo pai twlangmano, orono phalo tolao bini dogan hai khe rijak. Aro joto size no manthogo. Norok phainai phaidi, naithothok, ta kwlai se teibo naithothok. Agi o jaga norok gairing rok nukya na. Kai mankho. Hai khe si mura chwng. Yango bo tong lasa. Tamo no? Komla de. Ani se ang 44 kani. Tei se torta. Kotorma se bwlasa. O, nwng ya current kwrwng na hakha ta na? Current ya. Abo yong butharmani. Uam da? Ang current tar hai khe nugwi rw. Current tar no. Light no sungwi. Light do burum kha de kha klai. O tola o. Oh. Yong, lai thwikha. Baba yang. Kwbang bagan. Ustor koron de kagra wang le. Yang mo saka. Yang bo. Yang bo. Aborok. 46 kani no slai yong. Lai, lai. Lai. Yang tike him phailai man chwng. Ani bwswk suk. Oro phaikhe yongni gairing. Kahama khe tangwi najak bo jaga o. Bini se income phaima markhuk. Chakri khainai rok se pai glak. Oro phano oro thukha ta. Oro khe yongni gairing ten tun logi twijak bo. Haichung no thwng yong nwngo jaga, nini dol tongo logi. Dol tong ta. Oro khe yong thwkha na, current rok khe kwrwi kho. Current kwrwi. Oro tongjak ta na. Current kwrwi phano o battery bai khlai, current bai baksa chwng abo. Goron songwi chalai ta. O gas tes bebak no. Oro no gas tes rwjak. Naithok ai yong obo. Ekdom oro no. Bini ikorok dajak manwi khwnwi. Mizoram, Mizoram ni system kha tangmani ta. Mizoram system. O hapung hataio nukma hai khe. O tong tei naikhlai tongma tei ang nai. Bagan sa phai sa phai, ang nuhurwi tongkha. O Komol Koloi song tongmani swmai kla, o ro gairing, o kuchugo hataio. Yang da? Ayang taibo tong khuble bagan, ayang. Yang da? Yang Komol Koloi song tongo? Bo puila. O phaimani? Phaimani. Ayang bwkhago tongkha teibo? Ayang sole sogwi ko. Ayang o tongkho hai da? Nini aswk jora mangsa ang sok phaio. Ayang bagan da tor. Kalau ong ta. Ayang sogwi. Ayang tike ma thang na ta. Ayang tisi ma guri abo. Tai lama kwrwi, hai khlai. Oh. Ayang o tongo na. Ayang aswk saimani kwrwi na. Thangbai si do. Tong si rohoi ya ta. Ayang da. Ayang khe rohoi ya ta. Ayang khe bagan kotor nung na. Kaham nung na. Hingke saimankha na norok oro yongni bagan kotorma khe kaijak, ekdom naithotok, phai nai phaidi norok bo. Hingke aswkno norok bai malai phurano haino hai kaisa phuru khe chwng ayang thangwi nailainai, ayang o bagan kotorma tongpho, yong aphuru khe rohorna soya ta buino. Ola thangwi nailainai, kaisa phuru chwng phai nai phaiphinai, norok chajagwi tongkha hingke norok bo phai nai phaidi, yong bai malai phaidi, onek bo kha kaham, borok kaham. Yongni gairing naibaikha, bo bai kisa kok salaikha, bini story rok, bini kahini rok. Bini hwnkhe yong bwrwi thwijakha, tabuk saichungno bwsa bwtwi bai tongjao. Hwnkhe chwng nokhorlaio gana, yongni gairing phainai thangpaikha, hakhe chwng tola nokhorwi thanglaisinai. Yong se kwrak sobse o jagani ang se noromwi tongo. Yong nwng oro mang na? Oro mang. Naithotok hogwi tongo. Poriskar khe hogwi tongkhe teibo naithok kamo. Je omo hai soman jaga o bwlai machine bai hao. Machine bai. Go kuthuk rok khe da rok bai hoka ta. O hala kuchuk rok khe da bai ma hao. Borok bo choya bwlai yong nini oro. Ayang ni slai nini oro bang khugo. Abo khe no income bo phai tong ta. Yong songma ma gwnang se tongya bwla jotono income khainai mang se bwsa bwtwi wngdi. Oh. Norok bo phaikha hwnkhe yongni dogano pai phaidi. O jaga phalai tongo. Bebak size no manthogo. Tak to bui pai twlang thangma khe kwrwi kha. Ano, khagwi tongphuru ang saka o khangnai rok. Berai ya koi. Phailaikha phirogwi tongkha. Yong hamjagwi ali kaisa ri rohorkha. Tabuk phirogwi tongo haino hai. Ani thangma lama eba ani phaima lama. Norok bo phai nai phaidi yongni bagan tei yong bwrwini bagan rogo habwi nai phaidi. Borok kaham nangno. Ang borok kaham mangno, niji kaham hwnkhe buibo kaham no haya da. Aboni bagwino haino hai norokno tei waisa hambai yapharo. Malai phirano tei kaisa video o.